Biag wenno patay! Ti napalabas, nagdanag ni Baket Bogan gapu iti panagbara ti maysa a maladaga. Gapu iti danagna, pinanawanna ida tapno agpaarayat iti kaarrubada. Apag-isu met a nasabatna ni Josefa ket isu ti nakatulong kenkuana, agingga a bimmaaw ti bara ti maysa a maladaga. Napagsaritaanda metten ti ipanaganda kadagiti singin. Insingasing ni Josefa a Michael ken Roldan ti ipanaganda kadagiti singin, ket kinanunongan met ni Baket Bogan. Iti sabali a bangir, maragragsakan met ni Solomon gapu iti nakitana nga inaramid ni Doray ken ni Maskay. Kinugtaranna daytoy iti napigsa, ket naiparusisi ni Maskay. Gapu iti dayta, inkeddeng ni Solomon a pagbalinen a pasurotna ni Doray. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Maragsakanak iti nakitak, Doray. Talaga a maikarika unay nga agbalin a pasurotko. Boss. Wen met ngamin, Doray! Kasapulannaka ni boss! Ha? Kua? Mayatka man wenno saan, talaga a pagbalinenka a pasurotko. Kua? Diak kayat ti mapaay, Doray. Ha? Kua? Sige. Wen, boss. Agbalinakon a pasurotmo. Apay, Maskay? Talaga kadi a dimo kabaelan ni Doray? Boss! Nakitak ti panangkugtarna kenka. Urayka la naipullasit. Boss, diak ngamin napakadaan. Awanmon, Maskay. Salloyka met gayam. Abakennaka ni Doray. Saan, boss. Ipaneknekko dayta. Nalalaingak ngem isu. Nupay kasta, saanka nga ikkaten a pasurotko, ta natulnogka kaniak. Boss? Ngem manipud ita, agbalinen a pasurotko ni Doray. Ania? Boss! Apay kasta ti panagkitam kaniak? Apay, dimo kayat nga agbalin a pasurotko ni Doray? Kua, boss. Nalaing ni Doray, ket kas kenkuana ti kasapulak. Isu nga uray madi ti riknam, talaga nga agbalinen a pasurotko. Ket isu payen ti makannawanko ita. Ania? Ne, apay ngay, boss? Ket no siak met ti makannawanmo, saan kadi? Saan itan. Ngamin, adayo a nalalaing ni Doray ngem iti sika, isu ti maikari a makannawan nga imak. Salbag ketdi! Basol daytoy ni Doray! Ania basolna? Sika ti akimbasol a! Hoy, Ansot! Dikan kumontra kaniak. Ta amangan no sika ti pangipapasak iti pungtotko. Huh! Padasem a! Ta kitaek laeng no ania ti mapasamak kenka. Ta nakaritka pay itan, Ansot! Uray sika, nakaritka! Ngem awan met ngarud ammom. Ania? Maskay, tapno mayat ti panagkaduata, dikan aginlalaing. Gapu ta agpadata nga awan ammona. Sika laeng ti awan ammona, Ansot. Sige man ngarud, Maskay. Agpinnadasta man ngarud. Mapanta idiay ruar. Ita met laeng, agsinnubokta. Ania? Mano met a bulan nga insursuronata ni Doray iti pannakiranget. Adu metten ti naadalta. Isu a sige man, agpinnadasta man. Ta kitaek no asino ti nalalaing kadata. Nagadu ket nga ammomon. No asino ti mangabak, isu met ti makannawan ni Doray. Ania? Wen ania, mayatka? No asino ti mangabak kadata, isu ti agbalin a makannawan ni Doray. Wen, sige. Patgak ti kayatmo, Ansot. Wen, Doray, agrangetkami ken ni Maskay dita paraangan. Ita kadin? Wen, immuna ngaruden ni Maskay dita paraangan. Sige a, agpinnadaskayo. Ta kitaenyo no asino ti nalalaing. Sige, Duray. Innakon dita paraangan. Buyaek man ti laban dagiti dua no ania ti banagna. Pasig nga exercise laeng ti insursurok kadakuada. Isu a kitaek man no kasano ti labanda. Ha? Dagiti salbag. Itayda pay laeng dita nga agrangranget. Ngem awan met ti kumagdar kadakuada. Agposposision laeng met ti ar-aramidenda. Boss. Ania a klase ti ranget dayta? Pinnapintasan iti posision? Oh, kitaem ni Ansot. Salbag. Ha! Makapabuisit a buybuyaen. Nagtakder babaen ti maysa laeng a sakana. Ni met Maskay. Agtamtambling latta met. Ania dayta? Kua, boss. Kunak man no insurom ida iti ranget. Wen met. Ngem talaga ketdi a mennelda, boss. Dida ammo nga aramaten. Ania? Makaumada pay ketdi nga isuro. Isu a mandiakon. Diak idan isuro pay. Makaammoda metten, a. Hoy! Isardengyo daytan! Masuronak la mangbuybuyag kadakayo! Ay, adda ita. Nakawalisakon ditoy paraangan ti kalapaw. Saan pay met ketdi a nakariing dagiti singin. Ay. Nagmayat ditoy ayanmi. Dayta laeng ta medio adayo iti balay da Josefa. Ay, nagmayat ti angin ditoy. Ken nakaul-ulimek. Ditoykon a padakkelen dagiti singin. Naimbag nga agsapam, Apong Bugan! Ay, kasta met kenka, apok. Umayak mangngeg iti armusaryo, Apong. Linengta a kamote ken bulong ti tsaa. Aya, ay ket agyamanak a. Dayta bulong ti tsaa, innala ni tatangko dita kabambantayan. Ay, agyamanak, apok. Ala ngarud, mapantan dita kalapaw, ta danggayannak nga agarmusar. Sige, Apong! Ay na, nagbanglo daytoy tsaa a naluto, Josefa. Wen, Apong. Kastoy lattan ti in-inumenmi idiay balay, no kastoy nga agsapa. Ay wen, mayat daytoy, ta dalusanna pay ti bagi. Apong, adda koma ibagak. Ibagam latta no ania dayta. Kua. Mabalin kadi a dakamin ti mangaywan iti maysa a maladaga? Ha? Kuna ni Nanang nga alaenmi koma tay maysa a maladaga. No umannugotkayo a? Ha? Kua. Ay, saanak nga umannugot, apok. Ha? Apay ngay, Apong? Saanko a mabalin a pagsinaen dagiti singin. Sabagay a, madi met a pagsinaen ida. Isu a sapay koma ta saankayo a gumurgura. Wen, Apong, saankami met ketdi a gumura. Sabagay, umaykayo laengen tultulongan a. Ay, pagyamanak dayta, apok. Awan ngamin kabsatko, Apong. Agmaymaysaak nga anak. Isu a kailiwko ti kabsat. Saan metten a makaanak da nanang ken tatangko a. Ta baket ken lakayda metten. Agtawen ni nanangko iti 47. Ah, kasta kadi. Ha? Ay, nay, nay, nay. Nakariingdan, Apong. Agsangitdan. Inta kitaen, Apong. Asikasuenta ida. Adda ita, Apong. Nasukatantan ti lampinda. Ay, nabasa ngamin ti lampinda. Isu nga agsangitda. Apong, daytoy maysa a singin, adda sidingna. Ay wen, pudno dayta. Adda dakkel a siding iti takiagna. Wen. Apong, daytoy adda sidingna, isu ti panagananta iti Michael. Wen a. Ugbaak man ketdi. Umaykan, baby Michael. Ugbaennaka ti auntie. Oops. Ay sus, saan a malukag iti turogna. Kalpasan a nasukatan ti lampinda, naturogda manen. Mayat dayta, tapno darasda a dumakkel. Nagtangos ti agongda. Siguro, nataer ti amada, ken napintas ti inada. Ay wen, pudno dayta. Pudno kadi ti imbagam, Apong, a kabit ti ina dagiti amaladaga? Ay, ilibakko latta ti kinapudno. Wen, apok. Kabit ti inada. Ay, piman met. Ay, wen gayam, Josefa. Agyamanak unay kenka. Ta no awanka, diak ammo no ania ti napasamak kadakami. Nasayaatka a tao. Sapay koma ta supapakannaka ti Dios iti kinaimbagmo. Apo. Ket sapay koma ta saanka nga agbaliw. Oh, adtoy ti meriendayo, boss. Agmeriendakayo pay, kabayatan ti panagsasaritatayo. Oh, Ansot, maskay. Sige. Agtugawka metten, Doray. Sumangoka metten kadakami. Wen a, boss. Oh, dika agkusilap a kasta, maskay. Ni boss ti nagkuna a sumangoak kadakayo. Ta no mabalin, dika kayat a kasango. Pagan-anoka ngay koma a kasango nga agmerienda? Neta! Ops! Dimo kunaen a layatannak manen. Amangan no diak malapdan ti imak ket agdisso ti tarupam. Wen met ngamin, maskay. Aklonem ngaminen ti pannakaabakmo. Sumardengka, Ansot! Isu daytan! Doray, inka pay mangala iti merienda. Kurang dayta a pagsasanguantayo. Wen, boss! Nasakit ti nakem ni maskay kaniak. Ngem ania koma? Awan basolko kenkuana. Ngem iti kanito a dakes ti aramidenna kaniak, nasken nga unaak. No adda man ti nasken a matay kadakami a dua, saan a siak no di ket isu gapu ta dakes a tao. Boss, malagipko ni Baket Bogan. Sadino ngata a suli ti lubong ti naturturongnan? Wen nga agpayso, boss. Matakuatantayonto latta dayta. Apay, boss? Ania ti aramidenyo no matakuatanyo ti ayanda? Ania pay koma, Doray? Di... Ania, boss? Apay a diyo baliksan? Maskay? Boss! Sika man laengen ti mangibaga no ania ti aramidentayo kadagiti singin no masarakantayo ida. Patayen! Ania? Nangngegmo? No ania ti imbaga ni Maskay, isu ti aramidenyo. Ha? Ta uray sika, no makitam dagiti singin, agpapan ken ni Baket Bogan, patayem ida. Boss! Oh, apay a naklaatka unay, Doray? Kua, boss. Maysakan a pasurotko ita. Isu a rumbeng nga agtungpalka iti amin a kayatko. Nangruna pay, ta sika ti agbalin a makannawanko ita. Saan a maikari, boss. Siak lattan! Boss! Saan, Maskay. Ni Doray ita ti makannawanko. Isu a no ania ti kayatko nga aramidenna, rumbeng nga aramidenna. Ditoyak pay laeng paraangan. Lumang-abak iti angin. Saan a bale, ta nakaturog pay dagiti singin. Malagipko ni Rosana. Kumusta ngata itan? Sabagay, ammok a saan a baybay-an ni Doray. Ken sapay la koma, ta saandakami a sapulen da Solomon. Sapay koma, ta saandakami a masurotan ditoy ili ti daklan. Ania ti agur-uray a gasat dagiti singin? Masarakan ngata ida da Solomon? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Biag wenno Patay! Ti napalabas, nalagip ni Ansot ni Baket Bogan no sadino ngatan ti ayanda kadagiti maladaga. Kuna met ni Solomon a no masarakanda ida, patayenda a dagus ida. Nakigtot met ni Doray iti dayta nga imbaga ni Solomon. Nangruna pay idi imbaga ni Solomon nga uray isu ket patayenna met dagiti singin no makitana ida. Iti sabali a bangir, kiniddaw ni Josefa ken ni Baket Bogan nga isudan kada nanangna ti mangpadakkel iti maysa a singin, ngem saan nga immannugot ni Baket Bogan. Imbaga pay ti baket a saan a rumbeng nga agsina dagiti singin. Iti panagmaymaysa ni Baket Bogan iti paraangan ti kalapawda, nalagipna ni Rosana. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Ditoyak pay laeng paraangan. Lumang-abak iti angin. Saan a bale, ta nakaturog pay dagiti singin. Malagipko ni Rosana. Kumusta ngata itan? Sabagay, ammok a saan a baybay-an ni Doray. Ken sapay koma, ta saandakami a sapulen da Solomon. Sapay koma, ta saanda a masurotan daytoy ili ti daklan. Sabagay, awan ti makaammo nga addakami ditoy. Da laeng Josefa a sangapamilia. Ngem inlibakko kadakuada ti talaga a kinasiasino dagiti singin. Ta saan a rumbeng a maammoan ti uray asino ti kinataoda. Intayo ngaruden, Apong Bogan. Intay iparehistro dagitoy singin. Wen, tapno malpasen. Siak ti mangubbak ken ni Michael. Ala. Nataerda la ketdi dagitoy no dumakkelda, Apong. Ay, ket wen a. Ubbaek ngaruden ni Michael. Ta ubbaem met ni Roldan. Rummuartayon. Maymayat no masapatayo a makasangpet idiay ili. Ni, apay ngay, Rosana? Dimo met kinnan dayta inyegko a kanem. Ngem saan a bale, daytoyen kalluto ti kanem. Oh, adtoy. Diak kayat. Ha? Apay ngay? Awan serbi dagita a makan, Doray. Kanem lattan. Ania? Ngem, Rosana, saan koma met a kasta a. Diakon kalikagkuman ti agbiag pay. Napukawko amin a napateg iti biagko. ni Tony. Ni Nanang. Ken kangrunaanna. Dagiti anakko. Ni Tony, diak ammo no sadino ti ayanna. Uray ni Nanang, diak met ammo no sadino ti ayanna. Dagiti anakko, diak ammo no sadino ti nangipanan ni Nana Bogan kadakuada. Rosana. Idi panagriknak, diakon makita pay dagiti patpatgek iti biag. Saan man. Makitamto met la ida. Saanka a mapukawan iti namnama. Basol amin daytoy ni Solomon. Awan sabali nga akimbasol no di laeng isu. Rosana. Awan asina. Isu ngarud nga agpapigsaka. Saanmo a baybay-an ti salun-atmo. Ta dumtengto ti tiempo a makitam dagiti ipatpategmo iti biag. Ala, manganka ketdin. Agsakitka a no saanka a mangmangan. Rosana, kumustakan? Rummuarka. Diablo! Diak kayat a makita dayta panagruprupam. Immatidtoken dagiti saram agraman ipusmo. Panawannak ditoy! Kuna ni Doray a dimo kayat ti mangan. Apay, ha? Awan bibiangmo. Amangan no kayatmo a siak ti mangpakan kenka. Mabiit laeng, a, ta subuanka. Napudot pay laeng daytoy inyeg ni Doray a kanem. Sige, subuanka, Rosana. Adtoy. Tinipaymo ti isubok koma kenka. Adaywannak! Dika kayat a makita! Panaw! Dinak lalaawan a kasta. Ta amangan no mapatayka. Patayannakon no dayta ti kayatmo! Patayannakon! Unayka met ngaminen aya, Rosana. Dimo latta koma binaybay-an a subuannaka ni boss tapno dinaka dinangran. Rosana, agpanunotka a naimbag. Dika agar-aramid iti pakadaksam. Saan koma met nga agbalin a natangken ti ulom a. Madandanaganakon kenka. Amangan no ania ti mapasamak kenka no kastaka. Awan aniamanna no matayakon. Kayatkon ti matay. Ngem, Rosana, saanmo kadi a maawatan ti kayatko nga ipakaawat kenka? Agtulnogka ken ni Boss Solomon tapno agsayaatka. Nangruna pay ta agkakapsutka. No ita, dayta koma pay salun-atmo ti panunotem. Nalawag kadi ti imbagak kadakayo? Wen, boss! Saankayo nga agsarday nga agsapul. Nalawag? Wen, boss! Hoy, Tomboy! Apay a dika matagtagari? Apay a dika sumungbat ken ni boss? Uray saanak a sumungbat, ta maawatak ti bagbagana. Saanak a kas kadakayo, nga uraykayo la aggidgiddan a sumungbat, ngem mennelkayo met. Neta! Saanak a mennel, Duray! Sumardengkayon! Dikay agapa iti sangoanak. Ta amangan no mapaltogankayo pay. Boss! Kayatko a tallokayo a rummuar inton bigat. Ket sapulenyo dagiti singin. Wen, boss! Ket no masapulanyo ida, patayenyon a dagus agraman daydiay a Baket Bogan. Wen, boss! Uray sika, Doray. Kasta met ti aramidem. Nalawag. Ha? No ania ti kayatko nga aramidenyo, agtungpalkayo. Iti kasta, agsayaatkayo. Agbaliw-baliw met ti pangngeddeng ni boss, Maskay. Kunana idi nga uray saantayon a sapulen da Baket Bogan. Ita, kunana a sapulentayo manen. Ansot, agtungpalka lattan. Ipakitam a natulnogka ken ni boss tapno dinata ikkaten. Wen a. Sayang ti kuarta nga it-itedna kadata no ikkatennata. Ken maysa, amangan no patayennata. Ha? Ammom metten ti ugali ni boss. Iti kanito a masuron ket makaluksaw, haha, dakes ti aramidenna. Sabagay. Isu a sapulenta ni Baket Bogan agraman dagiti singin. Diakon ibagbaga ken ni Rosana ti pagnami kada Maskay. Amangan no ad-adda a madanagan. Oh, agtungpalak latta ken ni Boss Solomon. Ngem no makitak man bilang ni Nana Bogan, saanko a patayan. Ngem ketdi, ilemmengko pay ida. Oh, ania? Agtungpalka iti kayatko, Doray? Wen a, boss. Agtungpalak a, ta dakayo ngarud ti bossko. Ngem diak kayat ti makikuyog kada Maskay. Amangan no agpinnataykami laeng. Ta ammoyo met, nadagsen ti darana kaniak. Agtalekak kenka, Doray. Dika agdanag. Ta ita a pasurotkan, nayonak ti sueldom iti binulan. No mano ti sueldom ditoy farmhouse, kas caretaker, pagdobliak. Agyamanak, boss. Ket diak kayat a dadaelem ti panagtalekko kenka. Wen, boss. Bueno, inton bigat, irugiyon ti agsapul. Ngem, boss, apay a nasken pay laeng a patayenyo dagiti singin? Tapno awan ti kainnagawko ken ni Rosana. Boss. Saan laeng a dagiti singin ti kayatko a patayenyo. No di ket agraman ni Tony. Tony? Ti ama dagiti singin. Ni, apay ngay, Rosana? Saanka manen a nangan? Kasano daytan? Saannak a pakadanagan. Inyaganka iti kanem. Daytoyen ti kanem ta kalutluto. Ngem panawanka met la a dagus, ha? Ta adda pagnami ita nga aldaw. Sige laeng. Kanem daytoy inyegko a makan, ha? Dimo baybay-an ta salun-atmo. Ta ni, agkakapsutkan. Mayat ti kastoy nga aramidenta tunggal agsapa, Apong. Ipainitta dagiti maladaga. Ta bitamina kano dayta. Wen, apok. Ay na, Apong, maay-ayoak a talaga kadagiti singin. Ngem kanayonkan a mataktak, Josefa. Dimon sa metten maar-aramid dagiti trabahom idiay balayyo. Ta kanayonka metten nga umay ditoy ayanmi. Saan a bale, ta awan met ti adu a trabaho idiay balay. Apay, saanka nga agad-adal? Baketakon, Apong. Agtawenakon iti 25. Nagsardengak nga agadal, Idi addaak iti first year high school. Gapu ta nagadayo idi ti pagadalan ditoy ayanmi. Ken nagsakitak ngamin idi. Isu a nagsardengak. Ket nagum-umakami lattan a kada nanang ken tatangko. Ket saanmon nga intuloy ti panagadalmo? Saanen a. Isu nga ita, siak lattan ti paraluto idiay balay. Ken tumultulongak latta kada nanang idiay uma. Ti panaguma ti pagbibiaganmi, Apong. Ah, kasta kadi? No dadduma, innak met makilaba a. Alaendak da Misis Palma nga aglaba. Nasayaat latta dayta a trabaho. Kayatko ti agpaay a babaonen. Ngem diak mapanawan dagiti dadakkelko. Ta awan agluto iti kanenda. Ket saanka kadi pay a makiasawa? Saan pay, Apong. Ta awan met ti mayat kaniak. Ay, nay, agsangiten ni Michael, nana. Ala, husto ngaruden daytoy a panagpainittayo. Umunegtayo. Ta itimplaanta ida iti dededa. O ania? Agsisinatayon a. Agpaabagatanak. Ta agpalaodkayo. Wenno saan, agsinakayo met a dua. Agpaamianan met ni Ansot. Dinakam diktaran, Tomboy! Ania? Dika kondimandar kadakami. Ah, sika pay, Maskay. Ania ti katawaam? Mangin-insultoka kadi, sika, Tomboy? Ipakpakitam laeng ti kinamennelmo, Maskay. Ha? Ania? Ania? Husto daytan, Maskay. Rugiantayo ketdin ti agsapul. Bareng ditoy utbong ti pakasarakantayo kada Baket Bogan. Nagpalaodda Maskay ken Ansot. Wen, makipagsapulak met. Ngem no makitak da Nana Bogan, diak ida patayen. Ta awan met ti gapuna a patayek ida. Sapulek ida, ta kayatko ida a protektaran. Ammoak no sadino ti paglemlemmenganda. Agdamagak kadagiti masabatko a tattao ditoy. Dayta maysa a lakay, agdamagak. Naimbag nga orasyo, Ama. Kasta met. Adda kadi nakitkitayo a maysa a baket nga adda dua nga appona a maladaga? Singin dagiti maladaga, Ama. Awan ti nakitkitak. Nagdamagka laengen iti sabali. Agyamanak, Ama. No kasta, adda maammoyo nga agnagan iti Bogan, Ina? Adda. Ay, mabalin kadi nga isuroyo ti ayanna? Ay, wen. Isuro. Masarakan ngata da Ansot ken Maskay ni Baket Bogan agraman dagiti singin. Gagayyem, diyo liwan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksion ken musika, Jun Rebotazo. Sound effects, Kirby Riliera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Biag wenno Patay!